Na pęki. Dobre, położę. Hej. No, hej! Łatwo, bo jeszcze raz ty. Czekaj, nie rób. Wiber. Nie, go tabulu zagramy. Mamy, tego super. Dawaj tylko tabulu. O tabulu. Ale to poza. O tabulu, hej. Oczka, srebrna. Hej, mnie. Ale nie, tam pole do krydła, tak. Tu do toho krydła. Do toho krydła, hej, hej. No. No fajnie. A, to ci też. To jest ta pompa. A nie, to jest fajnie, ta kula. Ah!